Rebonsoir. Là, j'ai envie de vous lire un texte qui s'intitule Une poire pour la soif, qui va donner un livre aux éditions Centrifuge, accompagné de peintures d'Aaron Clark. Et je remercie mon ami Armand Dupuis de m'avoir permis de réaliser ce travail. C'est un texte poétique, mais aussi politique. Alors, bonne écoute. Une poire pour la soif. Qu'est-ce qui pourrait me faire croire que le mal n'existe pas? Nulle révolution, nul exorcisme, nulle bataille ne pourrait aller au-devant de lui, pour lui arracher les prérogatives qui sont les siennes. Nulle puissance n'est capable de se dresser devant lui, ou de se dresser devant lui, avec une majuscule. Ne faut-il pas parler de sa sainteté comme si on parlait de Dieu dans une Bible ou dans un Coran traduit? Nul peut-être n'est non plus possible. La langue, la syntaxe, le vocabulaire n'y peuvent rien. Le mal y est. Il s'en sert. Il s'en amuse. Il en abuse. Je le vois à l'œuvre à tout instant. Il est partout. Et il suffit de vouloir le voir, l'observer, le regarder en face, à la télévision, à la radio, dans les discours, dans les journaux, dans les cafés, dans la rue, dans certains livres. Il est omnipotent parce qu'il est politique. L'enfer, c'est les autres, résume une bonne part de ce que je considère comme le mal suprême, le mal à l'état pur. Car lui, celui que ma religion de naissance, l'islam, fait passer pour Mister Mal, pour le monsieur, le monseigneur même, à cause de qui le mal est, n'existe pas pour moi. Il n'existe ni dans ma religion de naissance, ni dans celle des autres, qu'elle soit monothéiste, et par là même ayant les mêmes représentations du Messie en question et de ses actes, ou polythéistes et même athéistes, chez lesquels le mal existe quand même. Que la Sainte Inquisition s'abatte sur moi, que les pires insanités me soient versées dessus, tomates pourries, pommes de terre fraîches dures comme roc, à peine tirées de la terre, pierres et crachats vilipendieux, paroles ignominieuses. Cela me blessera, assurément, mais ne me fera rien. Oui, certes, mon corps m'appartient, mais il appartient plus à l'usage et à la pensée que j'en fais, que j'en aurai fait au moment où vous aurez déversé sur moi tout ce qui, en votre âme malsaine, n'aura pas ressemblé à ce qui de pur aura concordé avec la vôtre. L'un des héros du mal se hasarde ainsi. Ô comité de sauvegarde, ou quand la Narda insiste sur la parité homme-femme et que certains progressistes se rétractent, ne cherchez pas à comprendre. Fin de citation. Or le credo de la dite Nahda, le parti islamiste tunisien, est le suivant: la volonté des peuples fait partie de la volonté d'Allah, et la volonté d'Allah est imbattable. Impossible de lire ces paroles sans penser qu'ils ont été concoctés en vers, voire qu'entre les deux premiers vers de l'hymne national tunisien, vers du poète national tunisien Aboul Qasim Chabi. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر. Lorsqu'un jour le peuple veut vivre, force est pour le destin de répandre,
Force est pour les ténèbres de se dissiper, force est pour les chaînes de se briser. La démocratie récente a permis à ce parti non seulement d'être officiellement accrédité, mais encore de sembler être la première force politique du pays. Que je ne puisse faire fi de ces deux vérités ne devrait pas m'empêcher de faire fi de mes convictions les plus profondes, de mes désirs les plus naturels, de mes combats et revendications les plus légitimes. Pour eux, dit mon ami Monsef Mesrenni, la démocratie est une barque de fortune qu'ils utiliseront pour parvenir à leur fin et qu'ils brûleront par la suite. Fin de citation. Et c'est aussi bien pour Mesrenni que pour beaucoup de femmes et d'hommes libres de Tunisie, le mal suprême, le mal. La théocratie plutôt que la démocratie, la théologie plutôt que la philosophie, et la poésie. L'enfer ici-bas en vue du paradis dans l'au-delà plutôt que la vie tout court. Ils veulent faire de la soif sur terre une foi pour accéder au ciel. Ils appellent à la mort la vraie au nom de la vie, la fausse. Mais je leur oppose et leur opposerai tant que je suis et serai en vie l'ivresse et l'amour. Ni la bave du crapaud n'atteindra la blanche colombe, ni la poire que je me garde pour la soif ne se fera couper en deux. Voici pour la prose politique, en sirotant du vin. Voici maintenant pour la poésie, réelle, écrite. Il est 5h55 du matin. Mes amis, ne pensez pas que je me sois levé pour prier Dieu ou Allah ou je ne sais. Une bruine vient parler ou faire parler la terre de mon pays, de ma terre. Je l'entends lui murmurer son amour, ses crispations. De janvier sommes-nous, le 15 de l'an 2011 à 6 heures. Déjà, du matin frêle. La lumière n'est pas encore certes là. Mais pour nous amours, elle sera au rendez-vous, sous peu. Je veux être de la cendre sous toi, ton souffle même, lui, ne me ranimera pas. Jamais. Mort, mourant, mortel, pour peu que j'y sois, il le faut, pour savoir qu'on y était. Des fois la lumière s'éteint, parfois cependant un ray de lumière, que l'on qualifierait d'improbable, se manifeste. Mais l'obscurité a, semble-t-il, aux grandes âmes de tous, son mot à dire. Celle-ci, encore, dans la douleur s'en trouve éblouie. Elle n'y peut rien. Les papillons de nuit ont épuisé le peu de souffle qui lui restait. Il ne reste plus désormais que des rides de lumière ridée. La lumière est éblouie par l'obscurité. Barbe longue, limaille de fer, ce qui pique n'a rien de la douceur du hérisson. Il est plus de noir vêtu que de vert blanc. Les versets sont les mêmes, le chant, lui, s'obscurcit à force de décibels, comblant les silences du tout-puissant Dieu miséricordieux. Ils le veulent pourtant vivant, ils l'exigent omnipotent, ils le vivent poison. Les versets sont les factions dormantes du bien, à grand arrêt cette fois. Le sang coulera, les visages rasés seront les pages vierges sur lesquelles s'écrira l'ultime verset. C'était une poire pour la soif que je dédie à des amis. Traum, rêve, Hassan Dallèche et Mariam Dwib qui a traduit tout ce texte en italien. Et vous aurez le lien.
juste après. Alors, vive la Tunisie, libre, émancipée, d'une manière inconditionnelle, au nom de l'ivresse et de l'amour.